白雲の章、古月の節、戦乱の幕開け。月明かりのさやけさを共に感じながら、人々は一年の終わりを思い忍ぶ。別れを惜しみ、出会いに胸を膨らませ、それぞれの道を歩いていく。徐々に濃くなっていく春の気配をよそに、空にはただ古月が浮かんでいる。何かを象徴するように。Muy buenas amigos de YouTube, bienvenidos a un nuevo vídeo de Fire Emblem Three Houses. Continuamos la aventura después de este fuerte final del capítulo anterior. Empezamos marzo, mes tercero, luna solitaria. Mr. Seire nos ha donado 5.000 monedas. Poco es para lo que estamos haciendo por ellos. Adorastea 帝国がこのような暴挙に出るとは、実に由々しき事態です。エーデルガルトの邪神を見抜けなかったのは痛恨の失態でした。言わずもがな、フォドラ全土の征服だろう。そのために得体の知れぬ輩と共謀し、あろうことか聖母まで怪我したの。もしや彼女はセイロス教を否定することで自身を神格化しようとしているのか。神託を持って名付けられたアドラステアが女神にアダナスなど断じて許されません。急ぎ帝国の動きを止める手立てを。戻りました、デアさん。シャミア、ご苦労でした。帝国の動きはつかめましたか？帝国の本軍はガルグマクを目指して進軍中です。途中エーデルガルトの軍と合流し、あと2週ほどで到達するかと。わずか2週間、いくらなんでも早すぎる。それでは防備を固めるので精一杯ではないか。すぐに近隣の村々に通達を。ガルグマクの住民にも避難を命じよう。はっ。お聞きなさい、敵がこの大修道院まで攻め寄せれば、私も戦場に立たざるを得ないでしょう。私に万一のことがあれば、その時は。あなたはもう自分が何者なのか気づき始めているはず。いえ、記憶を取り戻しつつあると言った方が適切でしょうか。もともと私はあなたの代理に過ぎぬ存在。あなたがフォドラの民を導くのです。レオ、すべて打ち明けてくれ。あの者は真相なのか。あの者は彼女の器、体の内に真相の力を宿したもの。やがて器は力と一つになり、彼女が、神祖が地上へと戻られる。やはり君は禁忌を。だが後戻りはできないか。あなたにも、あの子を。いいえ、彼女を助け。神祖が再び地上を滑るその瞬間を私は待ち望んでいるのです。わかった、今は君の言葉を信じよう。レア様、お兄様、私もあの方をお助けします。フレン、聞いていたのか。ああ、あの者はお前の命の恩人で、そして我らが同胞であるかもしれないのだから。感謝します、セテス。フレン、神祖に連なる者としてその使命を共に果たしましょう。Narreta. 今日はいい天気ですね、先生。
どうぞ。私は一人でいますんで。こんな引きこもり日和にお出かけなんて私はできません。外界から隔絶された安心感なん…え、それ聞いちゃいますか。私の父は金銭欲が強い人なんです。また椅子に縛り付けられて、四六時中しつけられて、とにかくいい相手と結婚しろって。私もそれに頑張って答えてたつもりだ。気づいたら自分の部屋から出られなくなってたんですよね。怖くなっちゃったんです。何をやっても父は不満だったみたいで、そんなんじゃ結婚できないって、ただただ叱られ続ける毎日でした。遊ぶ時間もなし、友達を作る自由もなし。部屋から引きずり出された時には反響乱になって大怪我しちゃいました。それ以降父は興味を失ったらしく、私の存在は…あ、やっぱ気になります。実は母に命令された住所が寝ている私を袋に詰め込んで、気づいたらここでした。最初は死ぬかと思いましたけど、そして今に至ります。なんとか生きてます。はあ、ごめんなさい。私、今の話は忘れてください。私のことなんて語る価値もないですから。どうしよう、こんなんだからいつも文句言われてばっかなんですよね。いや、そんなことは。先生、そんな…Vamos a hacer exploración. Vamos a ver qué tenemos por aquí. Lugares, tanto yo como los estudiantes de la academia, alguien no pertenece a la cabeza, duermen aquí. Ahí está. Voy a hacer una rondita. Ahí está Petra. エーデルガルト様から手紙来ました。私、味方する望みます。ブリギット、帝国の味方か敵か決めるそうです。しかし私、味方する望みません。ブリギット、二度と帝国従いません。戦い準備進めましょう。Muy bien, Petra.Muchas gracias. O sea, pues no tengo nada para darte. Espera, pero vamos. Que gracias a ti y a Brigitte. Vamos a ver si que nos dice Dimitri o Cloud. Hay que buscar aliados. La verdad es que no me esperaba para nada que Edelgar me dejara tirado.Y no solo Edelgar, del otro pájaro me lo esperaba ya, pero あのエーデルちゃんが皇帝になって挙兵ね。もちろんいつかは皇帝になるとは思ってましたけど、改めて考えると驚きですよね。戦争になって勝てるのかしら。敵は帝国軍全てなんですよ。でも先生なら何とかしちゃいそう。
Ah, sí. Sensei, 前節一体何がエーデルガルトが皇帝で教団に宣戦、本当にわからないことばかりで。Vas a unirte a la guerra, tío. Es la guerra.暴挙は到底受け入れがたいが、無論ここにいる限り僕個人とグロスタール領は帝国領に近接している。今後についてはすぐに出した。ああ、もう一度ティラルラックにあったぞ。そうですね。ネトトロパス。見られて、シルヴェイン。今頃はファーガスも大混乱でしょうよ。エーデルガルトは何のために多くの諸侯を敵に回すような真似をしたんでしょうね。ですよね。俺も分かりませんよ。分かったと。先生どうしたんです？まあ実は今お、あ、これです。そうですね。帝国軍がこのまま修道院まで来ちゃったら。先生、僕たちこれからどうなってしまうんでしょうか。はい、騎士団の方々もいるし、何より先生もいる。きっと、先生の学級に。うーん、でも私まだ今の学級。ああ、マルジェンテ。ああ、フィッチャー algún león。Vamos a los ciervos dorados, a ver si conseguimos alguno. Hilda. Sensei va aquí de Edelgarto-chan to tatakaun desu yo. ¿Atashi? Dou ni ka shite nigemasu yo. Konna tokoro de shimisu. Sensei, o sekkyou nara enryou shimasu kedo. Aquí nadie quiere unirse. Sara, Edu.殿下はエーデルガルトの首を望まれた。俺にとって戦う理由はそれで十分だ。わからん、殿下は。だが考えられるとすれ、国王の謀殺事件、ダスカーの悲劇。Leonie. エーデルガルトのやつ、目的は何なんだ？誰も彼も敵に回してまで教団を潰そうとする真意がさっぱりわからないんだが。だからって戦争まで起こすか？それにここまでのやり方が、もしかしたら師匠が死んだのだって。あ、こんなとこで死ぬなよな先生。死んだら師匠に怒られるぞ。ああ先生か。今度じ学級は違っても生徒は生徒だろ。頼んだぞ先生。Fuerza y lanza. Le interesa. Sí, sí. El movimiento del imperio es rápido. Edelgarto, el tipo. Debo pensar que, si el profesor tenía la espada del Tente, no sabía nada de la jurisdicción de la batalla, que nos habíamos caído, pero es lógico que nos volvamos a ir. Claro, tenemos que unir fuerzas, ¿eh? Que nos come. Los miembros de la Orden...一切の指針を捨てて心筋更新を利用している。そ、教団は、私はただポドラの民の救いとなれたらと。あなた
No me abren. Hostia. Qué feo, ¿no? Vamos a leer las cartas. No se me da nada bien ordenar. De veras que lo intento, pero en cuanto me descuido, todo vuelve a estar hecho un desastre. Cuando veo a los estudiantes departiendo amigablemente mientras comen en la cantina, a veces me gustaría unirme a ellos. No sé si lo cohibiría.今の学級も楽しいし、アーコ・マルセデス？ディミトリ、待っていてください。あの女の首は先生、理想のために世界の半分を敵に回す。私は逃げてばかりいましたから。頼もしい仲間や先生がいれば、あ、そのあ先生、また戦争が始まってしまうのですわね。ええ、もう止められないのでしょうか。もう二度と戦争なんて起こってほしくありません。戦うしかないのでしょうか。Pero la verdad es que sí, Flame. Hay otra. A ver si los dioses nos ayudan. Nos damos 200. また来てくれ。Ese Tef me tiene algo ahí. ¿Cómo es? ¿Nani ka henka o teikoku gun ga semaru naka, anata to ochitsuite hanasu koto sura dekinai no ga modoku desu ga, anata ni wa shu no kago ga arimasu.どうか主の声に耳を傾け、主の声があなたに。せやめやろ、リレア。あのエーデルガルトがダンディア、過ぎたことを悔やんでも無意味。今先生、貴殿の力頼りにしているぞ。必ずや不届き、うん、団長。マクは絶対に守りきら、聖母を汚されたことは屈辱の極みだ。君も大司教から次を託されたのだ。君に頼みが。Conocemos a grandes rasgos de composición de las tropas del ejército imperial, pero aún nos falta mucha información. Cualquier dato que puedas aportar sería de gran ayuda. Debería preguntar a los miembros de los caballeros de Seiros que hay en el monasterio. Quizá alguno pueda decirme quién dirige el ejército imperial.
¿Y qué me puedes enseñar tú? Digamos A, ya. の紋章石があったそうだな。そんな場所に紋章石が秘蔵されていたなど、それより気になるのは帝国軍の狙いだ。今年は紋章石に関わる出来事も多かった。コナン貴族崩れの族や礼拝堂に囚われた生徒は、まさか狙いはそれか。彼らは紋章石を使って自ら魔獣を生み出そうと。経験が身になった。Hay una a cada lado。修道院を襲った一連の事件の黒幕が、事実はそんなに単純じゃないのかしら。やめておくわね。この手の話は得意じゃないのよ。それよりも過激団が心配だわ。私って、さあみげん、ポイント。Zapado esto. つけてくださいね、先生。油断すれば。Aquí está. Aquí en el patio de armas tengo dos de mis chavales. Me toca Gaspar, únicamente.本当なら今頃はこうなってしまったからには、はあ、前節ののんきな自分をぶっ殺してやりたいよ。炎帝がエーデルガルトで新皇帝だ。それも帝国全軍を支配下に置いて、レア様のためにも絶対に返り討ちにする。経験が見なんだと。戦争を仕掛けてくると、どんな相手であろうと敵評判は耳にしている。お前の学級に移れば、その剣の腕前を間近で見れるか。フェリックス、そうだな。オーレ、その方がいいのかもしれん。では今後はお前の学級に移らせてもらう。No, so、ゲー、これ誰を敵に回してもいいけど、親父と戦うのだけはちょっと。いや、親子の絆がとかじゃないんだよ。本気で恐ろしい。まだ魔物の方がいいくらいっていうか。頼むからガルグマクに攻めてきてる連中に混じってねえことを祈るぜ。そうね。はい。そうだ。
だな。聞きたまえ。不覚だったよ。帝国軍の侵入、エーデルガルトは最初からこうするつもりで、兵を商人や巡礼者に偽装し、あや随分と用意周到なことだ。Vamos a ver si hay otro pergamino. Tenemos a Félix, gente. Era la pérdida de... Entrega la carta a su destinatario. Dirige el campo de batalla. Dale el juego de tierra a quien posee. Gracias por tu ayuda, maestro. Nada eleva los ánimos tanto como un buen té. ¿No crees? Cuando quieras conocer a alguien, invítalo a tomar una taza. Vale. Pues eso me sale todo el rato que Lorenz tenía. Sí, sobre todo a esta voy a invitar. Vale, la otra tarea. レア様を守る。たとえこの命を失っても。それにどうしてあんなことが。Ahí está. Entrega la carta de su destinatario, dirígete al campo. Cosas. Gracias, lo he observado mientras leía la carta y diría que se ha echado a temblar. Qué mala pata. Ahora vamos con Seteth, que hemos completado pues en este en esta exploración pues tres misioncillas de estas. Seteth estaba abajo. Interesante, es cierto que ha habido muchas idas y venidas del personal últimamente. Quizá tengamos más información y si capturamos a alguien del ejército imperial. De todas formas, gracias, esto no ha sido muy útil. Bueno, pues con esto ya estaríamos de... Hay peticiones. Bueno, todas estas son las completadas.
Apoyo. ¿Qué he hecho? Petra, ¿yo te tomo? Sí. ¿Yo, arimas? Sí. 君の槍を見てたけど、技の繋ぎ方がよく重い振りの前の腕の動きが邪魔して、槍を返すのが遅れてる。腕の動き、どれですか？右、いや、両方かな。私、わかりません。リンハルト。いや、実演はちょっと。今は…しかし、私、できません。それとも、あなた、でき…僕にはできないかもね。そうだね。君、たまに槍を大きく振り下ろすよね。力が殺されてて止まっちゃって、振り下ろすときに無駄があるというか。振りかぶる？どのように？腕の動かし方の問題だと思うんだよね。バヤどうすの？槍の軌跡と筋肉の伸縮を。軌跡、やはり実演頼みます。いや。だから実演は…まあ、なんか思いついたら言うか。今日は…リンハルト、いつも言うだけ。Ahí está Félix. Muy bien. Vamos a ir a hacer una cosilla antes de plegar aquí. Vamos a ir a la catedral. ¿Por qué? Porque hemos conseguido puntos. Yo creo que hemos conseguido puntos de esto. Dimitri tiene un mosquete encima. Bueno, si Dimitri no puedo ficharlo, que si no. Lo siento, no sirve para nada. También. Bueno, nada. Terminamos el mes. Hacer una tutoría. La primera tutoría sin Huber y Edelgar. Creo que es. Y vamos. Bueno, ya Huber ya perdió una tutoría. Tenemos a Félix, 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 Félix. Está contento, es un mercenario. Vale. Ferdinand está insultante. Tenemos 5. Vale. Cyril está conmigo ya. El chavalín. Hacha y arco. Catherine también, me han puesto porque como voy fatal, pues me han metido más gente. Esta no va a avanzar. Lance y fe. El Ardeta. El arco lo podemos llevar a la plus. Es buenísima con el arco, por eso. Y con la lanza tiene una vez, o sea que tampoco es que digamos. Mando, me interesa el mando. Vamos, Kaspar. Lo veo flojito, los últimos combates ha estado bastante mal. Kaspar, tengo que subirle la coraza, ¿eh?
なんかい。Me quedan tres. Flame. Vamos con ella. Vamos a subir. Hacer de Flame lo que más o menos era un poco. Un poco Hoover, ¿no? Ah, ¿sabes? Setes también. ¿A Setes también le voy a enseñar yo? Hostia puta. Ah, va a sobrar gente aquí ahora y todo. Me quedan dos. Vamos a hacer ya. Hacerlo el tío más bestia de todo el reino. Talento innato. Freedom demuestra un talento innato para la competencia coraza. Y me queda una. Dorotea serían dos. Cirilt tres. Sí, tres. Arco y. Muy bien. Vamos a esta vía. No, tal vez a duda. Sí. Vamos, Félix, definitivamente la magia no es lo mío. Como espadachín, con su modo creo que haría mejor en dedicarme a depurar mi técnica. ¿No te parece una pérdida de tiempo asistir a clases de magia para pensar? Es un legado mediocre. Bueno, vamos a decirle esto. Pero la verdad es que vamos a hacerlo de un espadachín. Aprendí a manejar la espada cuando solo era un niño, pero aún me queda mucho camino por poder considerarme maestro. Si me lo permites, me gustaría seguir mejorando mi esgrima. Cambiar. Mejorar el dominio de espada y puños, o mejorar el dominio de espada para hacer algo espadachín. ¿Me lo metas? Sí. Ahora vamos a ver qué vamos a hacer con Félix. Shamir. Invita a tomarte. Se la ha pasado muy bien. Umakatta, gochisousama.
Muy bien. よろしく頼むよ。うん、よろしく。この結果を見て驚くといい。Es que Ferdinand tiene A, A. Mi ni ついてきたみたいだな。少しは分かってきたな。だんだんつかめてきました。Bueno, supongo que se considera como ya. Esto de la diosa se han puesto a mis órdenes directamente. Vamos a ver.Tenemos Día de los Monstruos. Sáquenlo tú. Ya puede ser avanzado, ¿no?これで新たあ、プラバード。これでやらせたベスティア。ここでガスパー。ホスティア、スペアで。スタブルバード、ガスパー。ゲレロ。Avanzada Petra, no. Equivocado. Avanzada espadachín, bueno, es que tiene una C superior.Félix está normal ahí. A ver, play. Es que Play no encuentra sus sitios, ¿eh?Por decir, no tiene examen ninguno. Lo potencia como arquero también. Hombre, que se cambie la ropa esa ya. Vale. Vamos a hacer exploración, pero lo vamos a dejar aquí en esta parte y en el siguiente capítulo continuamos, porque en el anterior nos hemos enrollado bastante temas y este iremos un poquito más rápido porque el día 31 se tenemos la pelea. Espero que os haya gustado este vídeo, ya sabéis, darle like, suscribiros, espero en el próximo. Hasta pronto.